mengenal aku. Sallallahu alaihi man la ya'rifuni. Panjang. Jadi pada masa itu diantara daripada ungkapan perkataan atau mutiara hikmat di dalam kitab Taurat tadi itu, saya katakan seperti ini: azab Allah apabila turun, apabila menimpa, dia akan menimpa semua orang, bukan hanya kepada orang yang terbabit. Al-azabu idza nazala amma. Insyaallah ada dalam rekaman saya katakan seperti ini. Jangan kita, kalau sekarang kita nonton saja keadaan di Palestina seperti apa, keadaan Gaza seperti apa, keadaan di Syria seperti apa. Jangan pada suatu ketika justru yang ditonton oleh dunia, yang ditonton oleh orang ramai. Waliyahzubillah. Jadi kita keadaan politik, keadaan negara kita sekarang alhamdulillah stabil, syukuri atas segala nikmat yang Allah bagikan, yang dengan mereka sekarang jadi tontonan kita. Tidak mustahil pada suatu ketika kita yang berada dalam tayangan TV dunia, tanah lungsurnya kah, gempa buminya kah, tsunami-nya kah, alhamdulillah kita mohon perlindungan daripada perkara-perkara semacam itu. Tapi akan berlaku benda-benda negatif semacam itu kalau pada saat orang-orang yang kenal Allah, ulama, orang yang berpendidikan agama, di kalangan pensyarah, ahli ilmu, ternyata terbabit melakukan perkara-perkara mungkar atau perkara-perkara yang terlarang. Musan-sanan ke-8 meletakkan tangan di atas kepala. Ini senang. Ada masalah kita boleh letakkan atas susah mana? Kalau naik kuda, kudanya mana? Saya pun tak pernah naik kuda. Disuruh mana? Disuruh pandai naik kuda. Bismillahirrahmanirrahim. Meletakkan tangan, usaha dengan meletakkan tangan di kepala. Akhbarana alamatul musnidul kabir Syekh Muhammad Yasin Al-Padani Sumal Maki telah meriwayatkan kepada kami Syekh Muhammad Yasin wa wada'a yadahu ala rasih, dan beliau meletakkan tangan beliau ke kepala. Kata beliau telah meriwayatkan kepada saya Syekh Al-Aknami, Syekh Abdul As-Sinari, dan juga dengan para masyayikh lainnya, dan beliau meletakkan tangan beliau di kepala. Qala Abdul Mahasin Muhammad bin Fadil Ibni Ibrahim Al-Qabuji At-Talabulsi, dan beliau meletakkan tangan beliau di kepala terus bersambung sampai kepada Sayyiduna Abu Salih Zakwan. Ada Abu Salih Zakwan sebelum Abu Hurairah, dan beliau meletakkan tangan di kepala. Telah meriwayatkan kepada kami Sayyiduna Abu Hurairah, dan beliau juga meletakkan tangan beliau di kepala. Qala, kata Sayyiduna Abu Hurairah, ra'aitu, aku melihat Rasulullah SAW meletakkan tangan beliau di kepala, dan seraya bersabda, ma minkum min ahadin yunjihi amaluhu minan nar. Tidak ada seorang pun daripada kamu yang akan diselamatkan oleh amalannya daripada api neraka, atau akan membawanya masuk ke dalam surga, kecuali dengan rahmat daripada Allah Jalla wa'ala. Jadi kata ulama, meletakkan tangan ke kepala itu untuk menampakkan kekediran kita, kekurangan kita, kelemahan kita, kelemahan kita, betapa kurangnya, betapa lemahnya, betapa hinanya, betapa kurangnya kita di hadapan Allah Jalla wa'ala. Jadi penampakan memang betul-betul kita tidak ada apa-apanya, memang dibagikan dia sebenarnya. Siapa kita? Dalam jangka lama mana kita diberikan peluang untuk fitur-fitur ini? Kalau dengan kita mengamat, dari sudut mana kelebihan yang boleh kita katakan kita lebih? Ibadah? Tidak. Sembahyang? Tidak. Puasa? Tidak. Zikir? Tidak. Tidak ada kelebihan sedikit pun. Kalaulah kita dikatakan lebih, karena kita benar orang yang di bawah. Coba kalau dengan kita benar orang yang di atas, kita sebab ketinggalan. Sembahyang, lenggang-lenggok, ngantuk, 4 kali salam sudah bercabut. Datang nampak petang itu, tinggal 3 saf saja lagi. Tadi saf sampai ke belakang situ. Rupa-rupanya sambungan saf yang berikutnya, rakaat yang ke-9 ke-10 itu di mana disambung more. Habis more. Kesian yang belakangan tadi itu yang 20 rakaat ada perbagian.
Tak kebagian. Yang kebagian inilah yang ucapkan lepas pakai salam. Sudahnya cepat, ringan, untung lagi. Terus sembahyang kita macam tu. Sampai komplain kalau saat imam baca panjang sedikit, imam baca lawak, kita agak keberatan. Mesti jemaah komplain. Tolong, sans bagi kita tuan imam, baca yang biasa-biasa saja, jangan taktil jangan berlagu mana Allah. Imam lagi syok-syoknya dengan aku baca, bagus. Biarkan saja. Imam takkan boleh berlagu macam itu terus-terusan, mesti kering tenggorokan. Nanti akan slow nanti. Kadang-kadang kita terperanjat. Lomanya turun. Kuatkan lagi pendengar. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Ijaz masuk. Supaya tidak kedengaran. Kemudian sampai ke Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ya ain sad. Ya Allah, jangan saja, takkan imam menjerit terus-terusan. Yang nyari tadi itu dia turun naik. Jadi pesan itu juga naik dulu, nanti stabil. Macam itulah. Jadi kita tak perlu terperanjat. Tapi ternyata macam tu kadar kita. Imam sujud lama saja atau tasyahud lama sikit. Imam baca doa lagi syok-syoknya berdoa. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhkhartu. Terus bayang kita macam ini. Puasa kita tak boleh puasa saban hari. Senin Kamis pun jarang-jarang. Tumbang dengan kenduri, tumbang dengan dengan acara makan bersama atau seperti apa. Ya Allah, tak sedap mana keripapnya. Tadi dengan puasa diajak makan keripap, buka. Dikata keripap, hebat juga aku sampai boleh mengalahkan puasa. Bukan keripap. Betul. Jadi nanti pada hari Asyura jangan sekali-kali buat acara kesyukuran kah, selamatan kah, kenduri apa saja. Jangan kita katakan pada hari Asyura. Sebab ramai orang yang tumbang gara-gara hari Asyura. Hari Asyura itu sunnah kita berpuasa. Jangan ada yang buat kenduri. Sebab sepertinya menjadi asbab orang ramai tidak berpuasa. Jadi arti daripada letakkan tangan tadi itu, ya Allah, ibadahku. Halo, secara jujur saja makcik, kalau saya sembahyang di sini, secara jujur nih, baik pakai jubah putih, tapa, kemas, rapi, itu cantik, saya sembahyang, dia sembahyang cantik sosok, seolah tak lari kemana. Allahu Akbar, bacaan bagus. Saya tidak bergerak-gerak lenggak-lenggok macam tu. Ada orang lebih baca wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula. Tak baca macam tu. Ada juga yang baca wadduha wal laili idza saja ma ada. Saya tengok imam sampai anak tujuh kenapa takkan bergerak-gerak macam. Sebab saya belum takbir lagi. Jangan digerak-gerakkan. Ini piano kan? Bergerak-gerak macam ni untuk baca Fatihah. Lawa betul, cantik sungguh. Agak-agak secara jujur bang, abang jadi seorang miliarder, bukan milioner saja, miliarder. Duit tidak terhitung banyaknya. Selepas saya sembahyang cantik elok tadi itu, agak-agak abang berani bagi saya dalam berapa ribu untuk sembahyang saya tadi itu. Assalamualaikum warahmatullahi. Memang betul-betul sembahyang secara sunnah. Abang bayar berapa sembahyang saya tadi itu? 1.000 ringgit? 1 juta? Apa kalian bang 1 juta? 15 ringgit je. 15 ringgit jadilah sebenarnya kita tadi. Sembahyang yang macam tu yang kita nak dapatkan surga daripada Allah. Nilainya dengan di mata makhluk setakat 15 ringgit. Salat kifayah Allah nilai apabila terdapat 3 saf yang melaksanakan salat jenazah, syafaat daripada 3 saf itu akan diterima oleh Allah.
Confirm si mati akan mendapatkan keampunan dosa berkat 3 syarat yang mendoakan. Makhluk nilai berapa? Sudah tadi itu 3 ringgit jam. Dari mana saya tahu? Saya pernah pengalaman di Kedah sembahyang jenazah di Masjid Yayasan Bukhari. Allahu Akbar, ke sembahyang belakang. Asik-asiknya kita berdoa lepas jenazah nih. Amin. Allahumma fil lahum. Terus ada orang letak amplop ke tangan. Betul kan? Ada kita macam itu kan? Lima tunggu depan pintu, lima letak pada masa kita berdoa. Jadi bahasa sana penasaran. Maksud penasaran itu tak puas hati. Akhirnya ada budak samping saya, dia buka amplop dan itu masa-masa berdoa. Saya pun tak nak kalah dengan budak itu, saya buka. Tahu-tahunya sama hak dia dengan hasanah 3 ringgit. Sembahyang saya yang Allah bagi balasan kepada si mati boleh mendapatkan keampunan dosa. Makhluk nilai setakat 3 ringgit saja. Mahal mana kalau mahal tuh 5 ringgit, 10 ringgit. Jarang-jarang kita melaksanakan salat jenazah amplopnya 100 ringgit. Rasanya belum pernah ada lagi. Kecuali kalau yang mati itu mungkin istri Perdana Menteri. Juga kita semua kalau orang-orang yang punya kedudukan tinggi banyak tuh banyak keluarganya yang meninggal. Dan semua kita kalau buat majelis kenduri arwahnya tak lagi hanya setakat roti canai atau apa kue jalan, ambil nasi kuliah ini namanya sesuai dengan kekayaannya lah. Jadi kesimpulannya makna Nabi kita menangis atau makna Nabi kita letakkan tangan kepala ya Allah. Tak ada apa-apanya ibadahnya melaksanakan. Nabi kita bersabda tidak ada seorang pun daripada kamu yang terenak dirinya daripada api neraka. Atau Allah karuniakan surga kepadanya karena dengan amalan yang dilaksanakan. Tidak ada seseorang yang masuk surga dengan amalannya atau terenak daripada api nerakanya kecuali kalau pada saat Allah mengkaruniakan rahmat dan kasih sayangnya. Maka setelah kita bertanya, wala anta ya Rasulullah, engkau juga macam itu ya Rasul? Nanti kita, iya juga dengan aku. Iya juga dengan aku. Aku pun tidak masuk surga dengan amalanku. Kayak kita pernah mendengar ada dengan seorang abid beribadah 60 tahun, 60.000 tahun. Ternyata amalan 60.000 tahun itu masih belum setanding dengan 1 biji mata yang Allah berikan kepada kita. Tak ada apa-apanya kita. Jadi cara jujur haji tapi saya tidak mendoakan, hanya setakat lisan saja. Kalau haji duit banyak Tuhan, duit banyak sungguh. Terus Allah tak bagi kita penciuman. Jadi kita sama saja harum tak harum, sedap tak sedap, baunya sama. Cium yang harum sama, yang tak ada bau sama. Cium belacan sama dengan cium bau mur. Cium minyak harum sama dengan cium bau najis. Tak ada bau, tak ada beda sedikit pun. Jadi kata pakar sebesarnya Tuan Haji saya boleh bantu dan insya Allah ini berhasil. 100% akan berhasil. Tapi Tuan Haji kena bayar 10 juta supaya penciumannya boleh kembali. Haji bayar 10 juta. Haji duit banyak. Ini bayar 10 juta. Hidup boleh cium tadi. Harum. Posok, cantik. Atau dengan pandangan. Belum pas itu jatuh. Ini saya tak perasaan sekarang. Padahal saya tengok tadi itu ukuran dalam berapa cm. Nih baki daripada papan daripada pentas nih. Akhirnya nyaman hidup macam itu. Kalau orang cabut nikmat mata saja berapa kita bayar? Bukan 10.000, 1 juta kita berasalkan kita ada duit. Cerita orang tak ada duit itu kita tidak cerita tentang orang tak ada duit, yang ada duit banyak. Kita sanggup korbankan 1 pesawat Boeing 77 sekalipun. Yang penting mata kita jelek melihat. Yang penting penciuman kita boleh mencium atau juga dengan ya Pak So apa kabar? Baik. Pak So dah makan dah?
nilai pendengar. Jadi kalau untuk kita membayar organ-organ kita saja, ibadah kita tuh semuanya belum mampu untuk membayar. Jadi kalau macam tuh kita masuk surga dengan rahmatnya Allah. Terelak daripada api neraka juga dengan rahmatnya Allah Jalla wa'ala. Kita ulang kembali. Jadi kata Sayyidina Abu Hurairah, aku melihat Rasulullah SAW meletakkan tangan beliau ke kepala dan seraya bersabda, "Ma minkum min ahadin," tidak ada seorang pun daripada kalian yang diselamatkan oleh amalannya daripada api neraka dan memasukkannya ke dalam surga kecuali dengan rahmat daripada Allah Jalla wa'ala. Sahabat bertanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Begitu juga dengan baginda. Nabi kita bersabda, "Begitu juga dengan aku, illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatihi wa fadlihi." Kecuali kalau seketika Allah melimpahkan rahmat, anugerah dan karunia-Nya kepadaku, maka kita akan masuk surga. Jadi kata Syekhuna Syekh Yasin Al-Badani, ada hadisul musalsal, masing-masing daripada rawi meletakkan tangannya ke kepala. Jadi tujuannya untuk apa saja? Qala Syekh Abdul Ghani, maksud daripada meletakkan tangan ke kepala idhanan lil faqati ilallah, untuk menampakkan kemiskinan, kehinaan, kekurangan, kelemahan, kekerdilan kita di hadapan Allah Jalla wa'ala. Aku tidak dapat atau tidak boleh bergantung dengan amalan dan ibadah yang terlaksanakan. Pokoknya innahu yanbaghi, maka sepatutnya bagi tiap orang yang meletakkan tangannya ke kepala, pada saat yang meletakkan tangannya ke kepala, mengingat makna yang disebutkan tadi. Jadi kata beliau, wa ana adha'u, maka aku letakkan tangan aku ke kepala pun juga untuk menampakkan kemiskinanku, kelemahanku, dan betapa kerdilnya aku di sisi Allah. Qultu wa ana kadzalika adha'u yani ala rasi kadzalika idhanan lil faqati ila Allah tabaraka wa ta'ala. Moga-moga Allah Jalla wa'ala yasturni wa yatahammaduni bi rahmatihi wa fadlihi. Moga-moga Allah memberikan perlindungan, memberikan curahkan rahmat dan maghfirahnya, wa yuwaffiquni ila amalin yuhibbu wa yardah, dan memberikan taufik kepadaku untuk melaksanakan amalan yang diridhai dan yang disukai oleh Allah Jalla wa'ala. Itu hadis asal dengan meletakkan tangan ke kepala. Jadi sambil bacakan. Ada di antara daripada seperti itu juga pada waktu kita membaca 3 ayat terakhir daripada surah Asy-Syams. Wallahu la ilaha illahu al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Kesimpulannya, letak tangan ke kepala itu dengan tujuan untuk menampakkan kekurangan kita, dan dalam waktu yang sama untuk kita belajar tawadhu, merendah diri di hadapan Allah Jalla wa'ala. Pesan kepada diri saya sendiri, cobalah dengan sakibah kita di pada kita masing-masing, duduk kita di masjid, duduk kita di tempat kenduri, duduk kita di majelis ilmu, duduk yang tidak menggores dan tidak mengecewakan hati orang. Jadi kita sekarang nak gunakan sakibah kita daripada umur kepada benda dan perkara-perkara yang bermanfaat, yang memang menyejukkan dan menyenangkan hati kita. Jadi kita kawal pakaian kita, sikap kita, perilaku kita, perangai kita, yang paling tidak dengan kita tergolong dalam kumpulan al-mutawwadhi, orang-orang mutawwadhi. Mungkin saya pernah dengar katanya Syekh Mutawalli Syarawi pada masa saat bersyarah, gemuruh dengan tepuk tangan hebat, memang seakan-akan percakapan itu datangnya daripada wahyu Allah Jalla wa'ala. Selepas mendapatkan sokongan dan sanjungan luar biasa daripada semua pihak, daripada pengajuan dan juga daripada yang lainnya, Syekh Syarawi itu balik dengan kereta mewah beliau. Beliau pakai Mercedes S-Class pada waktu itu. Jangan, sedekah beliau pun banyak. Syekh Mutawalli Syarawi mungkin di antara daripada ulama yang paling banyak sedekah. Tafsir beliau yang ditafsirkan secara spontan, secara langsung, live kadang-kadang daripada beberapa channel TV, itu pernah dibeli dalam 2 juta dirham. RM kira-kira dalam 5 jutaan RM.
Beliau tak terima duit tadi itu, beliau ambil dan semuanya beliau sedekahkan untuk pelajar-pelajar Azhar. Oh, 5 juta, 5 juta. Bang, lu di jalan juta. Bukan dipikir beruntung. Bukan beruntung, terus tak ke 50.000 pun cukup. Jadi untuk di jalan di jalan Jelutong pun boleh tahan. Apalagi kalau dengan jalan juta. Di Jelutong saja sudah 1,3, ada yang 2 poin sekian. Kalau nak bang lu nampak kelihatan lawa sikit 2 jutaan. Kalau tak udah materes lah. Tubuh sudah 0,5 juta ada, 500.000, 400.000 tak ada lagi, yang 100.000 itu tak ada. Kalau nak juga pergi alur Malai lah tadi, alur Mengkudu tuh tadi. Mana? Tuh Gunung Jerai, makan itu masih ada rumah dalam 70.000. Kalau di sini mana boleh? Allah. Jadi dengan kemegahan beliau tadi tuh, masyaallah tabarakallah, sehingga di sebuah masjid bilang tinggal sama driver singgah. Tunggu, tak nongol bahasa sana, tak kunjung datang. Tunggu lagi, mana Syekh? Rupa-rupanya Syekh Syarawi tadi itu setelah sampai ke masjid tadi itu dikira sembahyang duha, dikira etika di masjid, tapi justru jubah beliau lepaskan, jubah kemegahan tadi itu mewah, jubah sini tak mahal mana, tapi kalau harganya dalam 800-an RM juga. 800. Yalah bukan saya yang bagi. Ini jegel. Dia jemput saya datang situ, tak tengok-tengoklah kelang-kelang kain, saya tengoklah. Ya pun naik. Yang saya ceritakan semalam tuh, tengok kain-kain yang hak muslimat tuh, harganya 3.000 RM, 4.000 diskon 50%, jadi 1.800, jadi 2.000 diskon 50% pun masih ribu-ribu lagi harganya. Katanya Syekh itu masih murah tuh Syekh. Oh, itu masih murah. Jadi yang mahalnya macam mana? Katanya ada kain harganya sampai 20.000 RM, Bang. 20.000. Allahu Akbar, 20.000. Ada sampai songket 40.000. Itu pun Melayu saat ketika tanya, "Encik, Bang Nizam, apa ada lagi yang lebih bagus, yang lebih mahal daripada yang ini?" Nak lebih mahal macam mana lagi? Dah 40.000 dah. Nak yang 100.000 enggak? Itu nanti dalam surga. Jadi dia beritahu sama saya pilih kain yang mandiri. Kalau kan kain-kain semuanya, saya pilih untuk buatkan jubah buat saya. Kan orang bagi perintah akan ditolak. Saya tak pernah minta, tak pernah kena dia pun tidak. Jekel pun sebutnya masih jekel, kecekel. Kita pun nyebutnya masih belum betul lagi. Tapi dia ajak saya jalan-jalan. Karena teman saya kena baik dengan dia juga kenal sebelumnya. Tapi saya tak kenal. Jadi pada saat dia suruh pilih kain, terserahlah. Jadi dia pilih, dia ambil 3 meter, ukur, dia buatkan. Jadi, nah tulisannya. Supaya jangan kata tiruan nih. Betul nih ada tulisan jekel. Jadi katanya satu helai ini pun dah habis dalam ribu-ribu dah. Sebab kan upah lain situ. Kalau kita upah alustan 60 ringgit ya upah di situ 200. Kain kalau pasar biasa kan biasa mungkin dalam 50-an 1 meter. Di sana 1 meternya kata 1 meternya dah dalam 200-an. 200 kali 3 600, upah 200 dah 800 nih jumlah nih. Nah, jangan ada yang meminta lah. Orang kadang-kadang tengok sejadah lawa sikit, Syekh berkatnya Syekh. Minta selendang antum. Jadi saya bukan tanah bagi, tapi kalau saya bagikan saya pun juga teringin selendangnya. Kadang-kadang bukan masalah pinginnya. Saya setiap kali beli selendang mesti saya pilih-pilih dulu. Pilih yang mana satu. Dari 10 daripada 20 ambil yang paling lawa, yang paling cantik. Letak di sini. Ada yang berminat. Kalau nak minat juga, carikan yang lebih cantik, tukar dengan yang hak saya mau. Tapi hak saya diambil. Saya tak dapat apa-apa, mana boleh. Tapi ini masih gedekut lagi. Tapi karena dia minta tengok orang ramai, saya bagikan haji. Tapi hati tidak ikhlas. Betul lah, saya cakap betul lah. Tak ikhlas bang, tak ikhlas. Sebab dia minta tengok orang ramai. Saya berkata saya. Atas tujuan karena sunnah, saya juga nak beramal sunnah juga. Ada selendang, ada cincin, tasbih juga semacam tuh. Jadi cara yang terbaik bukan dengan saya, dengan sesiapapun. Kalau nak kan juga kita tabaruk mengambil punya seseorang, Nabi Umar lah.
kita carikan kain selendang yang lebih lawan, lebih cantik. Kalau takut kelihatan, antum pakaikan yang punya saya minta yang punya Habib. Insya Allah Habib itu bakalan mau. Kenapa? Kalau tengok ini yang Habib cantik, hati kita jadi loleh. Kita kedodoran. Pernah ada seorang budak. Jadi saya tengok punya dia, ya Allah. Akhirnya katanya Syekh, tukar. Akhirnya saya bagikan hak saya. Hadiah dia bagi. Saya katakan saya terimakan hak kamu dan hadiahkan balik sama Anda. Sebab kalau saya balik saya tak akan terpakai. Kenapa? Udah berusuh, udah berpuluh tahun. Suruh kita memakaikan, ya Allah. Makanya kan pada masa TV Hijrah, selendang saya berganti-ganti kan. Saya memang banyak selendang. Tapi macam mana pun satu persatu terpilih. Yang saya maksud tadi itu macam nih. Saya syaratnya tunggu dikira sembahyang, tahu-taunya ada di tandas. Jubah yang mahal tadi itu beliau sapukan untuk mendidik diri supaya jangan sombong, untuk mendidik hati. Kan kadang-kadang kita dengan pakaian yang enggak lawa sikit, pada tak lawa mana. Nah, begini nih, kanan dulu pakai, baru yang sebelah kiri. Tapi kalau pada tuh menanggalkan, kiri dulu, baru yang sebelah kanan. Dapat pahala pada masa kita berpakaian. Jadi kenapa? Sebab dengan jubah yang lawa tadi itu pandangan hormat dan takzim kepada beliau. Anak didik diri, jangan sombong dengan pakaian, jangan sombong dengan penampilan. Apa yang beliau buat, jubah tadi itu beliau tanggalkan dan beliau sapukan ke tandas. Itu membersihkan tandas. Kenapa? Untuk belajar tawadhu di hadapan orang ramai dan secara khusus di hadapan Allah Jalla wa'ala. Sebab sifat tawadhu itulah yang menjadi ciri khasnya ahli syurga. Sombong, ego, takabur, bongkar dan sejenisnya itu sifat-sifat ahli neraka. Waliyadzubillah. 7 menit, alhamdulillah. Syukur. Sudah keletihan. Meletakkan tangan di atas kepala sudah. Riwayat yang ke-9 kita ambil lagi 2 riwayat cepat aju. Yang ke-9 nanti dengan ayat kursi. Duyafa alal aswaden, bagi makan korma dengan air. Ada korma tak ada air, ini diriwayatkan paling tidak di waktu malam. Musasa dengan memegang janggut. Muslimat tak boleh diriwayatkan sebab muslimat tak ada janggut. Jadi yang meriwayatkan itu pegang janggut macam ni. Nabi kita pegang janggut, maka sahabat Nabi juga pegang janggut. Kita riwayatkan supaya kita boleh dapat banyak, paling tidak dalam 10 musasa urutannya. Musasa bil qabli ala lihya. Saya katakan riwayat daripada Syekhuna Syekh Yasin Al-Madani pada masa beliau meriwayatkan hadis ini, beliau meletakkan tangan beliau ke janggut dan seraya berkata, amantu bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi. Aku beriman dengan qadar dan qadar, baik dan buruknya, manis dan pahitnya, itu adalah daripada Allah. Itu dengan hadisnya kita bacakan dengan syarat yang bersambung sampai kepada Sayyiduna Yazid Al-Raqashi. Ada Yazid Al-Raqashi, kemudian beliau menggenggam, memegang janggut beliau dengan tangan kanannya. Wa yaqul amantu bil qadari khairihi wa syarrihi wa hulwihi wa marrihi. Qala haddatsana Anas bin Malik, telah meriwayatkan kepada kami Sayyidina Anas bin Malik Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, faqabada yadahu bi yadihi, kemudian beliau memegang jenggot beliau dengan tangan kanan. Wa yaqulu amantu bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi. Kata Sayyidina Anas bin Malik, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku pernah mendengar Nabi kita bersabda. Nabi kita bersabda, la yaqulu la yajidul amru halawatal iman. Seorang hamba tidak akan merasakan lemak manisnya iman hatta yu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi. Jadi pada saat Nabi kita membacakan hadis musalsal tadi itu, Nabi kita sambil meriwayatkan, sambil meletakkan tangan ke janggut. Nabi kita bersabda, la yajidul amru halawatal iman
hatta yu'mina bil qadarihi hatta yu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrih. Artinya seseorang kita akan merasakan kenikmatan, kenyamanan, kebahagiaan dan lemak manis iman di dada yang tersemat di dalam hati sehingga dia beriman dengan qadar dan qadar. Kalau kita percaya dengan qadar dan qadar, kita tidak akan stres. Kita tidak akan memberontak, hati kita akan tabah, rasa kita akan tenang, pikiran kita akan bening. Kenapa? Sebab kita meyakini satu, Allah Maha mengetahui, yang kedua Allah Maha penyayang, yang ketiga Allah Maha mengamat, yang keempat Allah Maha mengatur. Allah tak nak tengok kita dalam keadaan sakit dan menderita. Kalaulah kita ditimpakan cobaan dan ujian daripada Allah, itu tentu bertujuan untuk mendidik kita agar kita insaf, agar kita sedar, agar kita menjadi orang yang baik di sisi Allah Jalla wa'ala. Jadi kalau kita hubung kaitkan segala-galanya dengan takdir, pada saat bengkrak, tayak, lancip, mogok, ataupun juga rugi, atau juga nasi basi, atau turun ke bawah ternyata juadah bazar habis, ataupun juga pada masa nak bersahur kesubuhan, balik rumah pukul 3.30 itu bismillah, tak sempurna lagi bacanya, sudah tertidur dulu bismillah. Maksudnya bismillahirrahmanirrahim ya wa'amot, bacanya tak lengkap lagi, tapi kena ngantuk sungguhnya bismillah tengah-tengah lagi. Yang paling teruk, saya pernah pada masa azan berkumandang di bawah, rumah saya di atas, azan di bawah, aula dewan masjid atau surau. Jadi terasa-rasa seperti kita jadi imamnya. Jadi rasa asik kan. Fa'amna man a'zama wattaqa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaq. Jadi terngiang-ngiang bacaan tadi itu seperti bacaan kita sendiri. Begitu terkejut, ya Allah, sudah pukul 7. Jadi ada satu rukun bawah, minta maaf lah, jadi masbuk, jadi ketinggalan jamaah, minta maaf. Anda bukan tak sembahyang, Anda sudah sembahyang dalam mimpi saya. Ini kolok. Nah, kadang-kadang mimpi macam itu, seakan-akan seperti orang baca, kadang-kadang mimpi menyatu dengan perasaan. Jadi kemarin tuh pada masa dalam mimpi seperti sedang didatangi oleh seseorang, ada seorang datang berkunjung, ucapkan assalamualaikum. Assalamualaikum. Rupa-rupanya santri bawa sahur. Dia ketok pintu depan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi dalam mimpi saya bukan cerita sahur. Dalam mimpi saya ada orang datang berkunjung ke rumah mengucapkan assalamualaikum. Assalamualaikum. Kali-kali assalamualaikum. Masuklah. Rupa-rupanya sahur sudah disediakan di luar. Tuh masalah. Masya Allah, tabarakallah, musalsal ke-9 tadi itu 1 menit. Bilkab tadi dia sudah selesai. Alhamdulillah. Itu maksudnya. Jadi supaya kita tidak stres, supaya kita tidak memberontak. Ya Allah, laparlah aku kalau macam ni. Bangun pukul 9, bola sepak pakai sampai pukul 6.30. Tendangan sipakan belati. Sipakan belati. Penalti. Penalti yang 5-5. Ramai mana? Atau dalam berapa orang yang boleh bercabut? Muslimat yang bercabut semua, muslimat yang nonton bola sepak. Muslimat jangan suka bola sepak. Apa bola sepak itu murah harganya? Takkan suatu biji bola sepak sampai 22 orang yang merebutkan. Tak ada duit karena beli bola. Di pasar malam beli bola 22 biji, masing-masing bawa satu. Daripada segitu tidak pernah buka susah-susah ke sana kemari. Kejar sana, kejar sini, berpuluhan sampai blopak. Wah, tendang macam tu. Kenapa? Bunuh diri kenapa? Takkan merebutkan satu biji bola aja. Jadi supaya senang pemain-pemain yang 22 orang tadi itu, kita belikan 22 biji bola. Kalau habis satu nah, supaya berebut lagi. Bawa balik. Itu betulnya. Apa susah-susah? Menang kalah, tak ada untungnya juga dengan kita. Jepang menang, apa untungnya dengan kita? Justru kita yang tumbang. Pada saat Brazil melawan Belanda, betul? Brazil melawan Jerman.
71 Belanda dengan Argentina 1-0, ya kan? Saya kan nonton. Banyak kan suazon dosa tahu. Saya dapat informasi itu dari kawan-kawan dia macam-macam tanya, "Nonton di jam mana? Brazil, saya menang." Dapat musik saya bawa ceramah di saya tak nonton. Nah, itu Brazil tumbang. Argentina melawan Belanda, Belanda kalah, tumbang. Betul Belanda yang kalah, tapi sebenarnya Melayu yang tumbang. Cuma tak sudah subuh jemaah. Terakhir, Bismillahirrahmanirrahim. Musalsal yang ke-10 artinya memberikan jamuan. Saya bagi jamuan kepada jamaah semuanya. Yang saya bagi jamuan itu buah tamar dengan air. Tapi kita tak boleh makan, tak boleh diriwayatkan di yang ini. Bila nanti kalau seandainya ada masa kita boleh makan minum. Baca surah Shad, waktu sudah habis, baca surah Shad panjang. Musalsal yang ke-13, ini yang ini pendek. Siapa tahu nanti ada sahabat sebaiknya pergi ke muka. Musalsal biijabati doa fil multazam. Hadis musalsal diriwayatkan bahwasanya doa diijabahkan Allah di multazam. Saya bacakan sanad hadisnya terakhir. Qala sami'tu Sufyan ibn Uyainah yaqul, sami'tu Amr ibn Dinar yaqul, sami'tu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul, sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam, aku pernah mendengar Nabi kita bersabda, al-multazamu, multazam itu adalah tempat di mana doa segala permintaan dikabulkan. Yustajabu fihi doa. Wa mana Allah fihi abdun da'watan illa istajabaha, dan tidak ada seseorang hamba yang memohon dan meminta kepada Allah di multazam melainkan Allah akan mengabulkannya. Jadi selepas hadis itu diriwayatkan, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, beliau bersumpah demi Allah, fa wallahi ma da'atullah azza wa jalla bihi khat, demi Allah aku tidak pernah berdoa di multazam sejak aku mendengar hadis itu daripada Rasulullah SAW, melainkan Allah mengabulkannya. Kata Sayyidina Amr ibn Dinar yang meriwayatkannya daripada Sayyidina Abdullah ibn Abbas, aku juga wallahi ma ahammani amrun, tidak ada sesuatu yang kepikiran yang menimpa kepada diriku kemudian aku memohon kepada Allah di multazam melainkan Allah mengabulkannya. Jadi hadis ini bersambung sampai kepada Syekh Yasin. Jadi kata beliau di hadapan kami, aku juga tidak ada satu permohonanku kepada Allah di saat aku memohon dan meminta di bawah multazam melainkan Allah mengabulkannya, Wa ana kadzalika aqulu lakum, setelah saya mendapatkan hadis musalsal dengan pengijabahan doa di multazam itu, saya juga mengucapkan wa ana kadzalika ma da'allahu azza wa jalla fihi ba'da an sami'tu dzalika hadis min Syekhina Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani idza istajabali. Aku juga tidak pernah memohon dan meminta kepada Allah di bawah multazam setelah saya mendengar hadis tadi itu daripada Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, melainkan Allah telah mengabulkannya. Di antara daripada permintaan pada waktu itu, permintaan yang tidak terkhayalkan pada saat itu, di antaranya teringin juga seperti Syekh Yasin, teringin juga seperti Syekh Ismail Usman Zain, teringin juga seperti Syekh Muhammad. Allah bagikan kemudahan untuk menulis, dan juga Allah berikan kemudahan untuk menyampaikan dan mengongsikan ilmu pengetahuan. Banyak lagi permintaan yang saya rasakan pada satu, alhamdulillah Allah kabulkan. Jadi menulis sekarang saja sudah tidak lagi menulis, sibuk urusan anak, urusan keluarga, urusan pondok, bangunan belum selesai, aula belum selesai, nanti ada doa lagi. Jadi udah bersabuk dari kepala. Kalau pada waktu di Mesir saya tidak banyak yang saya pikirkan, keperluan hidup terpenuhi. Sebab orang tua senantiasa kirim duit, saya juga ada bisnis di sana. Kemudian yang kedua, kerja sehari-hari ngajar ke rumah, ngajar nulis. Jadi kalau saya nak buat diskusi pun, paling beritahu kepada Bang Nizam sebagai ketua Pamprap atau juga sebagai ketua persatuan, nanti tarikh apa, hari apa kami ada diskusi kitab ini. Mereka sudah aturkan semuanya, dewannya, makanannya, keperluan-keperluan yang diperlukan. Lalu di sini kita terpaksa turun tangan, budgetnya, anggarannya berapa orang. Akhirnya peluang untuk menulis itu tidak
tidak kesampaian lagi. Ada masa saya sempat menulis mungkin dalam 50 macam kitab. Di antaranya kitab Al-Ihatah tentang menstruasi, haid, nifas, istihadah, kitab yang pertama. Hampir mungkin dalam puluhan kitab sudah yang diterjemahkan ke bahasa Malaysia. Di sini kalau ada waktu pendangan kau udah balik rumah kau udah lagi Bismillahirrahmanirrahim. Baru buka kitab sudah menguap dulu. Tak boleh. Itu ada daripada doa yang diijabahkan oleh Allah Jalla wa'ala. Cukup lagi, cukup. Terakhir, balik yang terakhir supaya cepat sampai. Yang terakhir, mengakhiri majlis dengan doa. Kita pernah balik juga. Kan muslimat paling jenuh pun setakat ketawanya. Kalau saya bercakap, hadis yang ke-34 ada, musalsal yang ke-34. Al-musalsal bikhatmil majlisi bidoa, mengkhatam. Tapi yang sudah kita baca tadi itu coret, kita itu disimpan. Nanti pada satu ketika kita sini kita riwayatkan lagi. Ya Saleh, betul. Kita habiskan ke-33-nya. Tak jenuh, dia bukan seperti pengajar Arba'in Nawawi atau seperti kita. Ada kelainannya. Tiap hadis ada tajudnya, tiap hadis ada ceritanya. Musalsal dengan mengkhatamkan majlis dengan doa. Jadi tiap nanti Bang Nizam, tiap khatamkan majlis, yang walaupun doa dengan Rabbana, sesependek mungkin pun tak kisah. Yang penting jangan sampai hanya diakhiri dengan Assalamualaikum. Sebelum Assalamualaikum, doa dulu. Qala akhbarana kullun min Syekh Muhammad Yasin Al-Badani wa Syekh Ismail Al-Spazin Al-Yamani Al-Makki di Makkah Al-Mukarramah, telah meriwayatkan kepada kami Syekh Muhammad Yasin, Syekh Ismail Al-Yamani di Mekah. Ini pada tahun 1400-an juga sejak 36 tahun yang lalu. Falamma faragha kullun minhuma min al-qiraati, setelah masing-masing daripada mereka selesai daripada pengajian atau syarahannya, da'a li ahli majlis, maka beliau mendoakan kepada ahli majlis semuanya. Jadi kita sudah amalkan yang ini. Tuh guru kita banyak yang mengamalkan. Selepas pengajian kita akhiri majlis kita dengan membaca doa. Nah kita sekarang menakan riwayat yang bersambung sampai kepada Sayyidina Rasulullah SAW dengan sanad yang bersambung sampai kepada baginda Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Qala akhbarana Urwatu, telah meriwayatkan kepada kami Urwah kadzalik, maksudnya mengakhiri majlis dengan doa. Qala haddatsatna Aisyah, telah meriwayatkan kepada kami Sayyidatuna Aisyah, falamma faragat min al-qiraati, setelah selesai daripada bacaan daripada syarah dan pengajian, beliau berdoa mendoakan kami dan mengakhiri majlis dengan doa. Wa qala, beliau berkata, karena Rasulullah SAW, sesungguhnya baginda Rasulullah apabila selesai daripada perbincangan beliau, selesai berbual-bual dengan para sahabat atau berbicara dalam meriwayatkan hadis kepada kami, dan beliau akan bangkit, maka beliau membaca Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta muqaddim anta muakhir, la ilaha illa anta. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kesalahan kami, dosa-dosa kesalahan yang secara keliru, yang secara disengaja, yang secara sembunyi, yang secara terang-terangan, atau dosa-dosa yang engkau maha mengetahuinya, engkau yang mengedepankan, engkau yang mengebelakangkan. La ilaha illa anta. Itu doa baginda kepada sahabat saat ketika kita mengakhiri majlis. Jadi kita juga akhiri majlis kita dengan doa yang disebutkan di sini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta muqaddim anta muakhir, la ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
akhir dan juga selamat menyambut hari lebaran 1435 yang akan datang. Kalau nanti kita jadwalkan kembali, kita akan sambungan yang seterusnya sampai besok. Nanti jamuan buah kurma, carikan kurmanya, carikan air zam-zamnya, tapi saya yang menjamu. Kan ada yang kalau saya carikan zam-zam mahal. Terima kasih kepada Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin di atas riwayat dari hadis sebentar tadi bagi